Малити Гадой фурт Георгий райгурдбӕл ачи ӕнхӕст кӕнуй 135 анзи. 1924 анзи Берлини рохс фӕууидта Георгийӕн ӕ киунугӕ «Горские мотивы». Уордӕмӕ поэт бахаста уруссаг ӕмдзӕвгитӕ ӕма поэмӕ «Семь нартов». Дӕс анзи фӕстӕдӕр поэт иссӕй Иристони финсгути Цӕдеси иуонг. 1935 анзи мухури рацудӕй Ирӕф дигоронау финст ӕмдзӕвгитӕ, кадӕнгитӕ ӕма радзурдти киунугӕ. А киунугӕ Ирӕфи ном хӕссуй Иристони дигорон ӕвзагбӕл мухургонд ка цӕуй, ечи журнал. Малити Георгий ӕмдзӕвгитӕ ахур кӕнунцӕ скъолати, мухур кӕнунцӕ журналтӕ ӕма газетти. Дуйней берӕ дессӕгутӕй. Гьенур мӕнӕ аци тикисӕвӕджи Малити Геуӕргий тикисӕй ма дзӕгъӕли не рбацудӕй ардӕмӕ. Мӕ тикисӕгӕй ма еуӕхӕн ӕмдзӕвгӕ ку е. Гъӕуагӕ кӕуагӕ. Мӕ хӕццӕ мет къона цӕруй. Е стонги, е рвонги, ӕ дортӕ, ӕ къолтӕ хуӕруй. Устур-Дигорон поэт, революционер, публицист, рохситауӕг Малити Георгий Чистуровӕрӕн бахаста дигорон литературон ӕвзаги райрӕзтмӕ е зундгондӕй. Курдиатгин поэт, лирик, чи рӕнгъитӕ сфӕлдиста, уонӕй алкӕчидӕр деси ӕфтауй ӕ арф гъудийӕй медесӕй. Нуртӕккӕ адӕм ке зонунцӕ мах къохи ка ӕй, етӕ ӕнцӕ ӕрмӕстдӕр ӕгасмӕ ку адтӕй мухури ка рацудӕй, Георгийӕн ечи ӕрмӕгутӕ. Иннетӕн ба мах нечи зонӕн. Гъуддаджы бауӕндӕн ма Георги ӕндӕр нечи ниффинста, уобӕл. Зонӕн уой дӕр ма Мӕскумӕ рарвиста ӕнӕгъӕнӕ ӕмбурдгонд, е дӕр надбӕл фесавдӕй, уоми дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕ минкъийдӕр дессӕгтӕ нӕ адтайдӕ. Бантӕстӕй ӕ къохи ечи гъуддаг ма уруссагау ку цӕудзӕнцӕ, совершенству нету предела, зӕгъгӕ, ечи гъуди ечи гъуди рӕдуддзийнадӕ раййевун. Уомӕн ӕма ӕй ӕмдзӕвгӕ дӕр ин ку райсай, уӕд уойбӕрцӕбӕл ӕнхӕстӕй, уойбӕрцӕбӕл дессаги уӕлмонц ӕй. Ма си нӕдӕр бафтауӕн нечи, ӕндӕр ба си гӕлцгӕ нечи ракӕндзӕнӕ. Курдиатгун финсгутӕн ӕма фӕззиндтӕй Георгий фӕсте, фал се гасдӕр ӕнцойнӕ кодтонцӕ кӕмидӕр Геуӕргий сфӕлдистадӕбӕл. Адтӕй си мӕнӕ уӕлдӕр исцӕхӕн къӕпхӕн кай, еуӕхӕн. Литературон ӕвзаги финсӕг гъӕуй, ӕхе устур финсӕг. Ӕма Геуӕрги махӕн ӕй нӕ Пушкин, Геуӕрги махӕн ӕй нӕ куд финсгӕй, уой ӕвдесӕн. Удта мӕ зӕгъун фӕндуй уой, ӕма дессаг ей, ӕма Геуӕрги цифӕнди ӕнкъард гъуддӕгтӕбӕл ку финсидӕ уадзимисӕ, уӕддӕр ин си ӕнӕрохси цъитауӕн нӕ адтӕй. Рохсмӕ худта. Геуӕрги кӕугӕ ку кӕнидӕ ӕ уоди медӕгӕ, уӕддӕр кудта ей не вдиста ӕндӕмӕ ба. Гьенур зӕгъӕн, рохсмӕ фӕсевӕд тундзетӕ, рохсмӕ цӕветӕ ӕнгом, нефслӕгдзийнадӕ уарзетӕ, скӕнтӕ муггагмӕ стур ном, уоми ес рохсмӕ хонуни хуарздзийнадӕмӕ, уоми ес ӕхсарӕмӕ, бӕгъатӕрдзийнадӕмӕ хонуни ӕууӕл. Малити Георгий рӕстӕг цардӕй рӕстӕг кӕд ӕнцондӕртӕй нӕ адтӕй, уӕддӕр тунстӕй ахурдзийнадӕ райсунмӕ Мӕхчески дууӕкъласон скъолай сахургӕнгӕй бацудӕй Ӕридони семинармӕ. Фал рӕстдзийнадӕбӕл дзорӕг ке адтӕй, уомӕй ӕ идарддӕри хъисмӕт бӕллеццаг не ссӕй. Куста гъӕути пъисӕрӕй ахургӕнӕгӕй кодта зӕнхи куст. Советон рӕстӕги дӕр ӕ цардиуагӕ нӕ раййивта. Георгий архайдта революцион змӕлди. 1907 анзи сентябри мӕйи город Дзӕуӕгигъӕуи адтӕй партий Кермени фиццаг организацион ӕмбурд, уоми Малий-фурт ӕвзурст ӕрцудӕй партий Центрон комитети сӕрдарӕй. 1937 анзи поэти ӕнӕфудӕй ниййахӕстонцӕ. Ма берӕ гъезӕмӕртти фӕсте ахӕстони рамардӕй, кӕми нигӕдӕй, уой неке зонуй. Георги ӕй аккаг, цӕмӕй ей айдагъ абони ӕ бӕрӕгбӕнтти ма имисӕн, фал ӕй ӕноси дӕр имисӕн, уой аккаг ӕй Георги. Георгий цардбӕл куд фулдӕр гъудигӕнгӕ цӕун, уотӕ мӕ цӕмӕдесдӕргӕнгӕ цӕуй кӕсгӕ, уомӕн ӕма Георгийи ӕ хъисмӕт адтӕй хъӕбӕр ӕверхъау, трагикон, нердиги ба амондгун. Ӕверхъау уомӕн адтӕй ма ин ӕртемӕй ганзти ӕхе бастъалдтонцӕ, ӕ цардин байстонцӕ уодхуартӕ, ма айдагъ ин адтӕй трагеди. Фал ма ӕхе царди хӕццӕ фесавдӕнцӕ ӕ берӕнимӕцон къохфинститӕ дӕр. Гъенур ӕ цардӕмбал зӕрӕда куд дзоридӕ, уотемӕй цӕцугури адтӕй ӕнӕгъӕнӕ чемодани дзаг къохфинститӕ, Георгий къохфинститӕ. Удта мах зонӕн, Георгимӕ адтӕй драмон уадзимистӕ дӕр, адтӕй имӕ поэмитӕ дӕр, айдагъ дигоронау нӕ, фал уруссагау дӕр. Ма етӕ кӕми адтӕнцӕ, уоми ма, ӕвӕццӕгӕн, ӕмдзӕвгитӕ дӕр адтайдӕ, уӕдта прозӕ дӕр адтайдӕ. Фал мах уӕнгӕ нечибал ӕнхъардтӕй. Ма а дуккаг трагеди ба уой медӕгӕй. Фал куд фӕззӕгъунцӕ, рӕстдзийнадӕ бунат иссеруй Малий-фурт ӕ фӕсмӕрдӕ рӕстгонд ӕрцудӕй ма бунат иссердта Иристони финсгути астӕу ӕ кадӕн ӕ номбӕл ес скъола, гъӕунгӕ, 1900 нӕуӕцварӕстӕймаг анзи ба ин Дзӕуӕгигъӕуи байгон кодтонцӕ Черцӕвӕн. Черцӕвӕн ниввардта Гадати Лазар, йӕхуӕдӕг ӕй йӕхи хъӕппӕресӕй кӕнун райдӕдта. Неке ин загъта, фал Лазар ӕхуӕдӕг устур адӕймаг адтӕй, устур скульптор. Ма Малити Георги ка ӕй, уой ин амонун нӕ гъудӕй. Ма ӕй еци лӕвар искодта нӕ горӕтӕн, адӕмӕн. Ами ба ин гьай-гьайдӕр Лазарӕн еунӕгӕй уӕддӕр гъуддӕгтӕ аразун нӕййе ма фенхус кодтонцӕ Камал уӕд финсгути цӕдеси сӕрдар адтӕй. Васо йӕхуӕдӕг дӕр архайдта. Георгийӕн бантӕстӕй рауадзун ӕ кустити дууӕ ӕмбурдгонди 1924 анзи Берлини уагъд ӕрцудӕй «Горские мотивы» ӕма 1935 анзи ба Дзӕуӕгигъӕуи рохс фӕууидта Ирӕф. Ирӕф ма цалдӕр хатти уагъд ӕрцудӕй. Цъифӕ бони ӕппун неци, ӕз мӕхемӕ ӕркӕсун, ма нӕ фендеун мӕ деси, уӕлӕ арвмӕ искӕсун. Мӕ кӕрдзин ӕма мӕ цӕнхӕ ӕз феууелун уӕд зиндӕр, фӕккӕсуй ба мӕнӕ зӕнхӕ мисти къахӕй ниллӕгдӕр. Георгий финситӕ фӕлтӕртӕмӕ ӕрмӕст арф гъудитӕ хӕссӕг нӕ нцӕ, фал маддӕлон ӕвзаги рӕсугъддзийнадӕ, литературон аййевадон журнал «Ирӕф» ӕма республикон газет «Дигори» коллектив лӕдӕргӕй Георгий юбилеймӕ бацӕттӕ кодтонцӕ сӕрмагонд номертӕ. Нӕ сӕйрагдӕр ихӕс чи ӕй, цӕмӕй ачи газетти бавдистайанӕ Георги, чи хуарзӕнти бацудӕй нӕ культурӕн, нӕ национ культурӕн, нӕ адӕмӕн хеуони бавдесун, уӕдта нӕ фӕндадтӕй, цӕмӕй ӕригӕнттӕ балӕдӕронцӕ, цӕйбӕрцӕбӕл ахсгиагӕй уой бундор литературон бундортӕ багъӕуай кӕнун, е царди цӕйбӕрцӕбӕл кӕдзос ӕма зӕрдиаг адӕймаг адтӕй, уой дӕр цӕмӕй зонунцӕ ӕма уомӕй дӕр фӕнзонцӕ. Ӕрмӕгутӕ нӕмӕ берӕ адтӕй, ма нӕ фӕндадтӕй, цӕмӕй уоми радзоронцӕ. Айдагъ Дигори минӕвӕрттӕ нӕ, фал ирон дзиллӕй дӕр, Хонсар Иристони дӕр ма хечи авторти ӕрмӕгутдӕр си бафтудтан, ма уомӕ гӕсгӕ парахатдӕрӕй зиннуй Георгийӕн исфӕлдистадӕ дӕр, удта ӕ царди хабӕрттӕ дӕр. Мӕнӕ хъӕбӕр фӕндуй, цӕмӕй ачи газет уа алли скъолай дӕр, ма си пайда кӕнонцӕ ахурдзаути гъомбӕладон кусти дӕр, ма цӕмӕй цитгин кӕнонцӕ Георгий ном дӕр, исфӕлдистадӕ дӕр, уӕдта Георгий хӕццӕ нӕ аййевадон литературӕ исирӕзунбӕл ка архайдта, еуи нӕмттӕ дӕр цӕмӕй зононцӕ. Малити Георгий адӕмон ке ӕй, е Хуцауӕй лӕвӕрд ӕй. Адӕмӕй нецӕмӕй хецӕн кодта. Мудибиндзӕ деденгутӕбӕл куд фӕззелуй ӕма син сӕ нектар куд исесуй, уотӕ Малити Георги дӕр адӕми уодӕй царди арфитӕй иста ӕ поэтикон муд. Цӕрукъати Александр. Малити Георгийӕн кӕд ӕ сувӕллӕнттӕ схӕссун нӕ бантӕстӕй, уӕддӕр сӕ сӕ мадӕ зӕрдӕ фӕттасун нӕ бауагъта, иссӕнцӕ Иристони разагъди адӕм. Байархайдтонцӕ сӕ фиди ном фӕлтӕртӕмӕ хъӕртун кӕнунӕн амӕлттӕ скӕнунбӕл. Васо ба ӕнӕуи не сфӕлдистадон хъӕбӕр стур аргъ кодта. Уӕдта мӕнӕ чертӕвӕн цӕмӕй койдӕр ӕрцудайдӕ, уобӕл дӕр Васо хъӕбӕр бахъиамӕт кодта. Ес нӕмӕ уӕхӕн фестгутӕ ма фӕстагӕнттӕ еске кой кӕнун хуарз не, фал фӕстагӕнттӕ ӕ къохфинст сӕрмӕ нӕ багъӕуай кӕнунцӕ. Ну, Георгий берӕ байзади, фал чи байзадӕй, уони басбӕлвурд кодта. Сауӕнгӕ ма уӕртӕ ахӕсти комитет адтӕй, уони дӕр сбӕлвурд кодта Васо. Ма се уой туххӕй бозӕнттӕ е сфӕлдистадӕ хенур кинугутӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕхуӕдӕг бацӕттӕ кӕнидӕ. Ма ӕвӕццӕгӕн, федӕн ма фурти ӕхсӕн цидӕр бастдзийнадӕ ес ӕрдзӕй. Ма хеуон е хӕсбӕл уӕртӕ аййевӕмдзӕвги ку финста, мӕ фуд дӕуӕн фидар лӕуун цирты бӕсты, зӕгъгӕ. Ма ин уодӕгас черт адтӕй Васо фарнӕй идарддӕр рахаста. Арӕх нӕ бафӕрсунцӕ уотӕ дӕр, ома Васойӕ Георгий ка тухгиндӕр ӕй. Ма ечи фарста мӕнмӕ гумеригомау кастӕй, уомӕн ӕма Майти Георги Сурми хӕдзар нӕ ниффинста. Уӕдта ечи сӕнетти биттӕ нӕ ниффинста, Васо ке ниффинста. Васо бабӕй Дзанджирахъ ниффинста, ма сӕ еумӕ ку барай, уотӕ раст нӕй. Алкедӕр ке ӕхе бунати адтӕй хъӕбӕр устур финсӕг. Мах уой дӕр зӕрдӕбӕл дарун гъӕуй. Мадта ӕнзти сӕрти дӕр Геуӕргий уадзимистӕ адӕми зӕрдити бунат ке ерунцӕ, уомӕн ба ӕвдесӕн ӕрӕги Иристони хъӕболӕ Хъамболти Марати фӕрци устур экранбӕл йӕ поэмӕ «Темур-Алсах» киной хузи ке рацудӕй, е. Адӕймаг цӕруй уӕдмӕ, кӕдмӕ цӕра ӕ ном. Геуӕргий ном ба Иристони дзиллитӕ удта ӕ фӕдон.